Kua whakarewahia he kaupapa hou ki roto o Whanganui, ko Kei te pai koe, Are you all goods? te ingoa. 10 wiki te roa o te kaupapa nei, ā, he mea āta hanga hei āwhina, hei tautoko hoki i ngā whānau e tapoko ana i te pōharu o te omikōna. Anei rā a Regan Paranihi. He rauemi pai papori i whakaūngia kia panoni i te āhua o ngā takinga e hāngai ana ki te mate kōwhiori. Kāore mātou i tino rongo, i tino kite i te aroha i roto i tēnei kātū āhuatanga, i te, i roto i te ao o te mate kōwhiori, and he hiahia nō mātou ki te whakahoki mai i tērā aroha. Kua whā wiki te kaupapa e whakahaerehia ana, ā, kua kite a Matariki Cribb Fox i ngā hua o roto i te hapori. Kei te kite, kei te rongo te hapori i te aroha nui o o te iwi ki a rātou, ahakoa werohia, kāre anō kia werohia, kāre i te hiahia kia werohia, he aroha te aroha. Ko tana aronga e aro ki te te hauora o te whānau, ā, koia pea te hua matua. He kaupapa tēnei kia whāia e ngā whānau Māori i ētehi rauemi hei aratakina i a rātou i roto i tēnei wā o te mate urutā. Pēnei i te te pātaka kai, ā, taha tangihanga, ā, tō taha hauora, ā, te te taha tahua. Nō reira, ā, ko te mea nui, he whakarite i a koe anō, ā, oti nō tō whānau. Ko te whāinga kia hoatu he rauemi, he āwhina, ā, kia toro atu i te ringa aroha ki a rātou e taikaha ana i tēnei wā. Kei ngā pae papori ngā rauemi e iri ana, ka mutu ka whakairi i ngā whakahaunga ia wiki mō te roanga o tēnei kaupapa. Regan Paranihi Te Karere.